Bah, bah, dah peugah. Peue saboh droe lé nyang na lahé keu ekonomi. Aji ilôn meunoe, bacut, Bang Akmal. Kebetulan paih Bang Damak nyang tanyong. Ya, Bang Damak nyang tanyong, ilôn nyoe lôn mat ju Bang Damak. Supaya nak meusaboh rakyat, maka harôh meusaboh ureuëng peujuang. Di ureuëng peujuang harôh geumat bak baiat. Neuingat bahwa jameun tom pernah taucapkan, "Wallahi, wallahi, tallahi, deungon nan Allah nyang geumaséh ngon sayang, ulôn tuan meusumpah deungon nan Allah, sira ulôn tuan mat Quran nyang mulia." Teujadi jeuet cit hana habéh lôn baca. Keutika nyoe ka teujadi, beumakna ureuëng nyang geugaséh keu rakyat, rakyat gaséh keu ureuëng nyan. Nyoe nyang peureulée taneuk peugah, sehingga sama-sama tameugaséh. Nyoe nyang peureulée, nyoe keuh nyoe jalan nyang paleng mudah untuk peusaboh. Bah, bah, dah peugah. Peue saboh droe lé nyang na lahé keu ekonomi. Aji ilôn meunoe, bacut, Bang Akmal. Kebetulan paih Bang Damak nyang tanyong. Ya, Bang Damak nyang tanyong, ilôn nyoe lôn mat ju Bang Damak. Supaya nak meusaboh rakyat, maka harôh meusaboh ureuëng peujuang. Di ureuëng peujuang harôh geumat bak baiat. Neuingat bahwa jameun tom pernah taucapkan, "Wallahi, wallahi, tallahi, deungon nan Allah nyang geumaséh ngon sayang, ulôn tuan meusumpah deungon nan Allah, sira ulôn tuan mat Quran nyang mulia nibak jaroe, bahwa akan ulôn tuan bri nyawöng ulôn, darah ulôn, ngon hareuta ulôn keu ngon tuboh keumeurdekaan tanoh pusaka ulôn neugara Islam Aceh. Ulôn tuan sumpah, ulôn tuan meumusoh ngon musoh neugara nyoe, ulôn tuan meurakan deungon rakan neugara nyoe. Ulôn tuan taat keu huköm neugara Islam Aceh nyoe." Boleh bacut. Beleh, beleh, neudeungoe lé. Walaupun nyan beu kudawa lé. Nyan neupeugah di rapat bansigom Aceh, peureté-peureté meusumpah. Inoe neupeugah, inoe nyoe rakyat lagée lôn nyoe hana rhot meusumpah. Amban, nyoe salah teumpat. Nyan, ilôn nyang lôn neuk peugah, untuk jiwoe tanggong jaweueb ureuëng nyan terhadap rakyat nyoe nyang lôn neuk peugah, Bang. Lam poin nyoe. Inoe neupeugah kan hanya na peuet droe ataupun nyoe 300 droe, paléng na ureuëng nyoe 415 droe teuka inoe. Amban nyoe saban lagée treuk musoh luweue droe keudroe dan ureuëng nyan rhot keu beungéh nyang ka. Oh, boh lanjut, meuhan hana patéh. Lanjut. Wah, beutôi. Maksud lôn nyoe hana pat geucok beungéh. Jadi, keutika nyoe teujadi, jeuet cit hana habéh lôn baca. Keutika nyoe ka teujadi, beumakna ureuëng nyang geugaséh keu rakyat, rakyat gaséh keu ureuëng nyan. Nyoe nyang peureulée taneuk peugah, sehingga sama-sama tameugaséh. Nyoe nyang peureulée, nyoe keuh nyoe jalan nyang paleng mudah untuk peusaboh. Kareuna yeh dasar baiat bunoe nyang tapeugah, nyan dasar aturan, maka ureuëng nyoe harôh geujalankan beulaku nyan, maka rakyat akan jisayang keu ureuëng nyan. Kareuna peue? Inan iduek na rasa tanggong jaweueb teuhadab seusama. Jadi, di ureuëng nyoe geurubah pola, geumundur bacut, bék geucok sikap gata, bék na bahasa peungkhianat keunoe keudeh. Meunan cit ureuëng nyang luwa lagée peugah bunoe, bék geutran geupeugah barangkaho, seb jra di nanggroe kon lagée mangat geupeugah. Lagée geupeugah lé Bang Fadlun bunoe, maka jih keu jih lôn, lôn deungoe nyan mandum. Uroe nyoe meunyoe peureulée meusaboh, ureuëng nyang meuklaim droe sibagoe ureuëng peujuang jak seusuai deungon baiat, ureuëng nyang klaim droe sibagai rakyat, sibagai bansa, maka geujak lagée até nurani geupeutroh harapan supaya nak jroh bansa nyoe meusaboh mandum. Meunyoe ngon cara laén lôn hana, meunyoe ideh geupaksa beukeupeuntengan ureuëng nyan, inoe keuinginan pih han troh, nyoe akan seulalu dalam keuadaan han paih. Maka meunyoe saran bak lôn, mandum keumbali keupada janji droe maséng-maséng. Ya, janji rakyat dibantu peujuang, ureuëng peujuang pih geujak seusuai lagée nyang ka geujanji ngon po. Nyang keu lagée nyan bak lôn silapeh, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan beutôi neukheun minggu di Amril. Beutôi neukheun jadi. Ha, di até nyang hak. Kan memang lagée nyan. Tapi watée trok watée akhé, ulôn tuan meuseutia keu mandum peujuang bansa Aceh Darussalam nyoe, kan? Ulôn tuan taat keu Allah, taat keu Rasulullah, beuseurta keu ulil amri minkum di antara kamoe nyang hak. Nyoe nyang jeuet keu peukara, ulil amri minkum di antara kamoe nyang hak, beumakna peumimpin nyang ade nyang geupeubuet nyang hak. Meunyoe hana geupeubuet lagée nyan, beurati hana ikot. Jadi, ureuëng nyoe, uroe nyoe meunyoe ka geuanggab droe sibagoe ulil amri, sibagoe peumimpin, maka geupeubuet nyang hak. Bék geupeubuet nyang hana gét geupeuleumah bak kamoe. Meunyoe geupeuleumah bak kamoe buet nyang hana gét, bék neupeugah kamoe hana galak keu ureuëng droeneuh. Memang ureuëng droeneuh galak neubuet galak. Nyan jeuet ka neupeugah, bacut kujaweueb, bacut dan geumat di saboh komando kan. Baroe jih geumeutupat. Ya. Geumeusumpah Aceh Merdeka ban, hareuem geumeuudeb di bawah merah putih. Teuma inoe ka geubalek meusumpah lom ban. Kiban teuma tanyoe tanonton-nonton sumpah atoe inoe. Dum Tuhan ka ipaya-ya. Irok hai kupike macam lagèe nyan, sabab irok hai kupike macam lagèe nyan, bang. Cuma kutegur sagai ureueng nyoe karena sayang, bang. Maka jih bèk neupeugah nyoe, BO baru, bang. Kalau brat lôn tegon, BO baru, bang. Ka bèk neupeugah nyoe. Kan, maksud lôn peugah nyoe. Maksud nyang lôn, ha. Watèe lôn tham, beutôi, bang. Maksud nyang lôn peugah, nyoe bèk geuanggap di ureueng nyoe seakan-akan ata nyoe ata pura-pura, hana. Nyoe ka ata pura-pura. Jadi, gaséh sayang ureueng nyoe terhadap bansa nyoe han jih-jih. Sabab tajak lam buet nyoe hana geuyue lé ureueng. Galak droe teuh. Meusti lagèe lôn barokon nyang galak droe ku. Jadi, adat jidrop nyan itu memang cangklak droe ku hana salah gob. Jadi, bèk gara-gara lheueh tajak keunan uroe nyoe, kamoe teumat beudé barokon nyan itu macam bèk nyan haba. Hana geubloe beudé ureueng nyan, rakyat nyang bloe beudé. Jadi harôh geumike keu rakyat. Nah, ureueng nyang beudé-beudé ka ikoh keu rakyat hana geupike nyoe kon. Jadi cara peusaboh droe geumike keu rakyat, rakyat disayang keu ureueng nyan, ureueng nyan sayang keu rakyat, saban-saban sayang sehingga akan meusaboh. Jadi peue nyang neupeulaku lam bentuk apapun asai neupeulaku bermakna beusama-sama sayang. Bèk sabe tanyoe gadoh, sabe gadoh yum bak mata droe teuh. Demi Allah. Jangan dengar apa dia betul. Saya bersumpah dengan nama Allah, seraya Al-Quran yang mulia di tangan saya, bahwa akan saya serahkan nyawa, darah, dan harta saya untuk Aceh dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya ayyuhallazina amanu, atiullaha wa atiur rasulah wa uli amri. Nyoe kayém tumpah lam eri, bang. Hai tak beda, na sakét hati-hati, teman-teman. Lah. Jangan awak kada hana guna. Bang, bang, beurana lagèe nyan. Kadang idéh, bang, lagèe nyan. Bawai. Watèe meutumpah Aceh Merdeka hana geuroh geukheun asyhadu an la ilaha illallah. Tapi watèe meutumpah lam NKRI, cukup geuroh makro. Memang hana salah ada. Jadi, asyhadu an la ilaha illallah. Bang Difa, jadi kan nyang geupudeh Bang Akmal tanyoe, na neuteumeung droeneuh lam buku-buku nyang neubaca gobnyan na meusumpah keu Aceh Merdeka? Hana, meunyoe jih hana sampai keu hana geulantik di dalam nanggroe kan. Maka jih meunoe, maka jih solusi dari lôn kan Teungku Yahdi. Meunyoe memang neuneupeutumpah peukara tumpah, neuhôi ureueng-ureueng nyang ka meutumpah ateueh Aceh Merdeka ban. Nyang ngon ureueng nyan neupeugah ban. Jadi meunyoe neupeugah inoe, kamoe dan na raya-raya inoe nyang hana rhot ikeu meutumpah. Nyan droeneuh Yahdi hôi nyan, lôn hôi ureueng-ureueng nyang ka meutumpah ateueh Republik Indonesia. Ha, di lôn meunoe Bang Akmal. Ubé rakan-rakan asai meurumpok lôn tegur, ubé lôn peugah. Nyan nyoe lagèe lôn peugah bunoe nyan ingat, karena mandum peureulèe peutanggong jawab keudéh Allah. Masalah hai tapeubuet lagèe lôn uroe nyoe lôn peugah, lôn ka teuda utang, payah mita péng keu bayeue utang ilèe, bèk maté ku han syahid. Ka laén cerita, tapi nyang nyan harôh tapeutimang lôn peugah. Ha, bah. Oh hai lôn peubuet lagèe lôn uroe nyoe, payah mita péng bayeue utang, sabab hana syahid ureueng na utang, nyan saboh. Nyang keudua keu jeuet uroe nyoe laju. Berarti harôh lôn jaga nyan lagèe lôn tumpah han segala merdeka nanggroe. Ka thon dah kiban peugah. Jadi nyang inti taneuk peugah. Inti taneuk peugah meunoe Bang Mal. Jadi supaya na gaséh sayang rakyat nyoe keu ureueng nyan lagèe jameun, maka ureueng nyan bi geugaséh sayang keu rakyat. Meunyoe nyan hana, hanya geupike untuk kepentingan pribadi dan kelompok, insya Allah beurangkaban terus talo geuh kali nyoe. Karena rakyat hana sayang, karena ureueng nyan hana sayang keu rakyat. Nyang keu nyan sagai lôn masukan jeuet lôn bi. Nyang jeuet. Jadi inoe kan nyang peureulèe lôn lakèe kon masukan, solusi untuk peusaboh droe na bak droeneuh. Kiban cara untuk tapeusaboh droe teuh. Peue nyang harôh tadabrak, peue nyang harôh talakukan. Baik, ilèe. Meunyoe bak lôn nyang utama ilèe payah tajak bak ulama ilèe, Bang Akmal. Tajak bak ulama, talakèe naseuhat-naseuhat bak ulama. Karena meunyoe geutanyoe mungken hana mampu untuk tagrup nyang leubeh jiôh. Kiban cara ban tatanyong bak abu-abu nyang taanggap abu nyan nyang memang sayang keu geutanyoe, sayang keu agama, sayang keu nanggroe, sayang keu bansa nyoe, akan geubi naseuhat-naseuhat lagèe nyan. Nyang keu dari dasar naseuhat geuh nyan baru tateu'oh kiban. Nyan, meunyoe bak lôn inan ilèe langkah phon. Meunyoe nyang laén, Teuma droeneuh sigohlom neujak buet awai dan neujak bak ulama, kiban naseuhat na geubi? Kon, meunyoe nyan pane lôn peugah inoe, ureueng ka silap watèe meurumpok langsong, meunyoe hana tanyong, Iron. Nah, nyan na wali kan awai geujak bak ulama lé, termasuk lagèe almarhum Teungku Sanusi. Nyan karena geujak bak ulama geulakèe geujok aneuk murit sidroe. Na awai bak ulama lé geujak. Geupeugah Aceh awai bak ngon ulama meupakat jih. Baru geuteutap gari-gari peujuang. Teuma dudoe baru itamong meupeurti-peurti pancuri dum. Na cit namban. Nyang bagian lé jumeucue beudôh tamong GAM, na cit. Bèk salah, bukan hana. Na cit nyang ka meuninggai kah? Wali bak ulama geujak tu ya. Hai bak Abu Daud Gurée pih na geujak, ulama cit, bak ulama laén na geujak. Silakan saboh komando ka bunoe kami. Hana na rupa-rupa dah nyoe. Buka teungoh nyoe. Göt, terima kasih. Ya, meunyoe bak lôn, untuk tameusaboh droe cuma hanya kunci teupeu saja. Dan tanyoe tabab meunoe. Peukara peugöt nanggroe, peukara peugöt nanggroe nyoe kon jeuet sidroe dan kon jeuet saboh keulompok. Nyoe harôh ramé-ramé payah peugöt. Peurtama ilèe geutanyoe inoe na kheueh peue kheun, simpatisan ureueng Aceh nyang le untuk bisa jeuet menyatukan ureueng Aceh adalah ulama. Nyan simpatisan ureueng Aceh adalah bak peudoman bak ulama. Jadi uroe nyoe, geutanyoe nyoe na bak ulama. Ulama menyurati pihak jamaah-jamaah, pihak ureueng akademisi, dan meuseu na aneuk-aneuk mahasiswa, ureueng peujuang, dan tokoh-tokoh masyarakat nyang laén. Jadi geuduek geumeureumbok ata nyoe. Cuman lôn pike silapeh meunoe, geutanyoe harôh na peugöt panitia penyelenggara tentang hai bi ata nyoe untuk tafasilitasi ureueng nyoe. Nyan cara jih sagai. Sabab meunyoe memang untuk meusaboh lagèe lôn peugah nyang ka-ka beureukat, nyoe hana laén seulaén nyang jeuet menyatukan bansa Aceh. Nyoe adalah ulama Aceh nyang jeuet menyurati nyang hon-hon dan nyang menyurati akademisi-akademisi nyang na di sinoe. Cuma peusambong dari narit daripada ulama untuk penyampaian sebagai pak pos jeuet geutanyoe. Ya, ban meunan. Maklum lagèe nyan Bang Akmal. Cuma hanya puncak dengan ulama. Tapi meunyoe lagèe Teungku Yahdi peugah bunoe dengan untuk tapeugöt saboh sumpah ureueng Aceh Merdeka nyang ka pernah meunyoe, nyang ka na sumpah mantong hai peugöt lé nyoe karena nyoe buet ka muwoe lom bak hana lé, bak nol ka meunan. Jadi uroe nyoe payah cok peran alih, meunyoe bak lôn lagèe nyan. Cok peran alih adalah uroe nyoe nyang kheueh bak ulama Aceh. Meunyoe bak lôn lagèe nyan, Bang Akmal. Terima kasih. Kon, nyang kheueh kan payah tabentuk tim, ban payah bentuk tim. Oh, ya. Nyan sangat diutamakan. Penitia penyelenggara acara nyan, nyan sangat mementingkan ata nyan. Karena apa kan? Hana mungkin ulama geujak peugöt, geujak hôi ureueng meuseu ataupun lagèe nyan geujak peudong seung dan segala macam nyoe hana mungkin. Meuseu haba lagèe nyan lah. Meunyoe hana, geutanyoe nyang untuk tafasilitasi ureueng nyoe. Cuman dengan bahasa jih, ulama nyang hôi dan ulama nyang menyurati ureueng nyoe untuk jak. Lôn rasa adak hon-hon pih meunyoe ka disurati lé ulama, hana mungkin han geujak. Dan tatahôi that Muzakir Manaf, hôi lam ureueng-ureueng nyang laén-laén, ureueng-ureueng nyoe, dan at Tripoli dan babandum ureueng nyoe, aneuk-aneuk syuhada, rektor-rektor Uncia, oh, pih keunan rektor, ataupun mahasiswa akademisi nyang laén, han mungkin han geujak meunyoe ulama nyang ka geuhôi untuk musyawarah besar negara ataupun bansa teuh, terutama saboh droe. Nyang cuma kepentingan nyan lé tipu, geutanyoe harôh tapeugöt saboh penitia penyelenggara nyan ma, nyan harôh penting, Akmal. Göt, hai, berarti meunan cit meunyoe tagiring politik, adak politik nyoe kon jeuet sidroe ulama kah? Peusaboh droe berarti urusan ulama. Berarti adak lam dumpeue pih aci jih ulama. Item, PA, dan item nyang partai laén di Aceh. Meu'ah, Bang Akmal. Jinoe ketika, meu'ah, Bang Akmal, ketika bicara nyan hana tapeugah bicara nyan lé, meunyoe ka bak ulama ka bicara ureueng Aceh. Jadi hana urusan, ada ureueng partai nyan pih sendiri, nyan ureueng Aceh cit. Masalah ureuëng nyang han geutem, berarti kana penilaian ureuëng Aceh. Ya, bak lôn lé yakin meunyoe ulama nyang surati akan geutem. Meuseu han geutem, penilaian ureuëng Aceh ukeue nyang hana gét keu ureuëng nyan, kiban han geutem. Meunan nyoe bak lôn teuleupeh. Ha. Insya Allah, ureuëng nyang lé nyang taiwa beuempat. Oh, Assalamualaikum. Salam. Salam. Nyang tho, lakée aci lakée ék sidroe nyang na solusi, man. Bèk tabi-tabi, bèk tamiyueb sabe keudroe-droe. Aci nyang lakée ap, ci lakée ap sidroe, bah nyang jeuet peugah haba. Hana teujeuet. Bèk nyang bisu. Bacut, Bang Akmal. Bacut meu'ah, Bang Akmal, kan? Atau meunoe, Yadi, meunoe. Yadi, saboh-saboh droe teujeuet dalam NKRI harga mati, kiban? Sidroe kubék neupeugah nyan, nyan hai uke nyan. Hai kupike ngon po, kan? Bah lagée nyoe kupajoh, adak maté ku hana kupajoh bu hana weueh ku. Enggah? Nyang neupeugah meunoe, nyang meunoe nyoe lakée meu'ah, Teungku saboh komando. Nyang lôn neupeugah tanggong jaweueb na poin bunoe, saboh teuk. Ulôn tuan gaséh seukalian keu bansa Aceh nyoe. Nyoe maksud nyan tujuan lôn bunoe. Beumakna ureuëng nyan na keuwajiban geugaséh seukalian bansa Aceh nyoe. Jadi, peurusan uroe nyoe meuseu nyan jeuet keu masalah. Maka jih meunyoe tatuntôt ureuëng nyang geugaséh keu geutanyoe, nyan saboh tuntutan nyang sah, kareuna geumeujanji ngon po meunan. Meunan cit seubaliknya, tanyoe akan tagaséh ureuëng nyoe meunyoe ureuëng nyoe geugaséh geutanyoe. Na cit meunyoe ulama nyang undang hana geujak, kiban cara taneuk sayang keu ureuëng nyoe. Nyan maksud nyang tujuan lôn bunoe kon nyang laén bunoe likot. Nyoe nyang tanggong jaweueb ateueh geumeujanji ngon po geugaséh keupada seukalian bansa Aceh. Nyan tujuan lôn, Bang Mal, nyang tujuan lôn baca baiat bunoe. Nyan ban. Jadi kon beumakna taneuk peugah untuk peucah beulah. Tujuan lôn na tanggong jaweueb ureuëng nyan nyang harôh geutunaikan, kareuna janji ngon po, kon janji ngon lôn, kon janji ngon droeneuh Bang Mal, kon janji ngon ureuëng lam komal nyoe, tapi janji geuh ngon Allah bahwa geugaséh keupada bansa. Teuma meunyoe uroe nyoe lagée nyoe rasa lé bansa, peue na gaséh nyang nyan? Hana, beumakna geuingkari. Nyoe geuingkari keutika ureuëng nyoe na keupeuntengan nyang lé ulama hana geujak, maka rakyat nyoe, bansa nyoe ka idong, oh, berarti hanjeuet tapiléh ureuëng nyan. Nyang meunan. Ha, seulapeh bak lôn lagée nyan, Bang Mal. Ya, jadi meunoe bacut, Bang Yadi. Jadi meunyoe tapuwoe bak asal mula lom, meunyoe tapuwoe meuseu bak keulompok, nyoe ka problem nyoe, han meusaboh. Meunyoe tapeugah tayue peubaiat balek lom, ureuëng-ureuëng nyoe untuk menggasihi rakyat. Nyoe kan, puwoe bak sot lom. Jadi keu nyan, uroe nyoe rakyat Aceh, bang, nanggroe nyoe pulang bak rakyat Aceh. Uroe nyoe pulang bak nyan. Dan tanyoe sebagai ureuëng-ureuëng peujuang, woe bak rakyat lé. Maka jih payah, di ulama-ulama, pih kheun di rakyat Aceh uroe nyoe na simpatisan keupada ulama Aceh, peue nyang kheun ulama, meunan. Na simpatisan keupada ulama Aceh, peue nyang kheun ulama, meunan. Tapeujok ilée, bak ulama. Meunyoe bak lôn lagée nyan, silapeh. Cuman geutanyoe peugét. Ya, beutôi. Tanyoe tapeugét panitia penyelenggara ataupun geutanyoe nyoe untuk taduek peugét peudukungan, meuseu segala macam, tasurati dan segala macam. Tapi ulama nyang tanda tangan, ulama nyang hôi, maksud tanyoe lagée nyan. Tapi bék lé tajok bak ureuëng nyoe, meunyoe tajok bak ureuëng nyoe, lôn kalon, nyoe cit teungoh meuupat-upat ata nyoe ka. Takot han jih lé nyoe ka meupeucah beulah karena pakon, ka harôh meupeujok bak keulompok sot. Ya, hai walaupun lôn keuneuk inan-inan, tapi harôh meupeujok bak keulompok sot, sedangkan lam keulompok nyan teungoh dihujah lé masyarakat ureuëng nyoe. Hana lé saboh keupeurcayaan keupada ureuëng nyan. Nyang bak meunan nyoe bak lôn, teulapeh. Aci peujok bak Bang Damak, empat na Bang Damak. Bang Damak. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi, sesuai dengan saboh komando peugah bunoe, nyoe geutanyoe ka pernah taci cuba ata nyan. Walaupun gagal, bacut, maka peugah bacut setelah mangkat droe geuh Teungku ni, ata nyoe hana meusambong lé. Tapi, Seumantong na geuh nyan, nyoe na saboh keukuatan ateueh nyang that peugét nyan, lagée Teungku Komando peugah bunoe kan, sabab na geutanyoe-geutanyoe cit dalam hon nyan, watée tapeugét nyan. Tapi uroe nyoe, hana deuh lé ata nyan. Tinggai tabangkit keumbali nyang sisuai lagée Komando peugah bunoe. Insya Allah, deungon beuperan ulama, nyoe rayeuk keumungkinan Aceh nyoe göt. Keutimbang sama keudroe-droe watée nyoe lagée nyoe, nang na lagée Abang Akmal bunoe peugah. Gadoh tameukeun-keun keu gob, di gob ikheun geutanyoe. Jadi nyoe hana makna sapeue gob pi di sinan. Man taci usahakan lagée Komando peugah bunoe, nyoe ka, karena peue harôh tapeugah, takalon peugah, nyoe ka sama-sama kamoe na meupeubuet ata nyan. Dan na keumajuan masa nyan. Na ilée. Peukon ka putôh nang putôh mi keudroe. Nyoe uroe nyoe kan, tanyoe diikuti putaran teupeugah untuk tapeusaboh droe teukai. Bék lé keu untuk nyoe untuk jih. Lheueh tanyoe peusaboh droe nyan teulahé soe-soe. Soe-soe nyang geukheun lé ureuëng ramé, ureuëng nyan piléh. Soe-soe nyang geukheun ureuëng ramé, ureuëng nyan dapeuék. Bermakna sang, insya Allah, Bang Akmal kan, lôn eu soe nyang peugah bunoe arah jih mandum memang sepakat. Ini tinggal pike kiban langkah-langkah, peugét saboh wadah, nyang wadah nyan jeuet meusambong deungon ulama dan akan meusambong mandum lôn rasa, insya Allah, meunyoe lagée nyan. Ban jadi, jeuet takheun nyoe kan rekonsiliasi, jadi hana cerita masa lalu, berarti menuju masa depan. Ban jadi meunyoe ka lagée nyan cerita, lôn rasa dak tadiskusi barangkaban sang ka na keputusan meunyoe lagée nyan sang, Bang Akmal, tinggai langkah-langkah kiban cara beumeusaboh deungon peran ulama dan beuna saboh wadah, meunyoe hana wadah nyang untuk dari dasar ngon ulama dan meusaboh nyang laén hana cara, maka harôh peugét saboh wadah nyan ilée. Meunan lôn rasa sang, insya Allah, lôn rasa meunyoe ka lagée nyan hana peukara, sabab meunyoe ka geudong ulama untuk nyang geuteungahi mandum-mandum teuntang peukara nyoe, insya Allah silapeh meunan ilée sang, Bang Akmal. Soe that na? Ka meusagoe tapi. Jai that tengok tu, tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe bangga ata ka tapeugah, nyang ka tapeubuet memang teungoh lam sajan ulama, berarti kamoe meupeubuet terakhir. Geupeubiaya lé sidroe ulama watée kamoe pajoh bu cot uroe nyoe ka treb kamoe meupeubuet sajan ulama na hinoe di kawasan teungoh Aceh Rayeuk. Na meujak lam masyarakat UPD, na dudoe ka geulakée u Meulaboh nyang geukoordinasi lé ureuëng meunyoe mahasiswa nyang geupeugah nyang na tingak neuh teungku masyarakat peugah geuhnyan ka jadi taneuk peugét keu diplomat nyan. Geuhnyan ureuëng nyang koordinasi mahasiswa. Teuntang inong balée na cit. Lheueh nyan nyang hana lôn teupeue, bidang masyarakat dan bidang elemen nyang na kursi ataupun legislatif. Nyan, meunyoe teukeudi tameuduek sama-sama geuhôi lé ulama, hanjeuet ba nyang na rancana kamoe, hanjeuet ba logo ataupun hanjeuet ba keududukan, lagée miseu legislatif, hanjeuet peugah, berarti geuhnyan geujak keunan deungon seubab geubangga-banggakan geuhnyan anggota pulan, anggota pulen, berarti keunan meumandum masyarakat. Tapeugét nyang kamoe meuneuk peugah teuntang meupeubuet keupeuntengan masyarakat. Ya, meunyoe teukeudi abang teuh meuneuk deungoe soe-soe ureuëng jih, jeuet tameukalam rot likot, kareuna ureuëng nyoe kan meunyangkot ulama dan mahasiswa, eunteuk ureuëng-ureuëng di ateueh nyang rayeuk-rayeuk. Ka lheueh bang, ka lheueh tapeugét, berarti troh keunoe di Aceh Rayeuk mamandum na geuseutôt ulama ban dan geuseutuju. Na kamoe ba intelektual, hana lôn tusoe nan geupih dari luwa geuwoe watée nyan sigoe. Ya. Nyan nyang ka lheueh tapeubuet. Ya, nyoe hana tapeubuet kareuna biaya hai terakhir berarti tapeubuet keu khauri berarti lam dayah geuhnyan khauri. Maka lheueh inan kamoe bukon meumundur, teutapi meupeutheun kareuna ka seumpet biaya. Nyang keumanan, nyang ilée BO kadang na peurtanyaan inoe jeuet lôn jaweueb, meunyoe jeuet lôn jaweueb. Gét. Assalamualaikum, Jenderal Tamang. Waalaikumsalam. Hana tetep. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hana tetep tanyong bak droe keu Zinzil, sebab droe keu cerita masalah khanduri, ya. Iron nyang main kau ke pun kau bak ukam, kau bak ujong tang. Kan masalah khanduri, Teungku, kan masalah angke taduek tabincang keumaslahatan nyoe. Cuman angke karena meutheun ya, rot nyan ka malée kamoe, berarti meupeutheun ilée siat. Hana lom nyang kocar-kacir meusaboh. Meunan nyang lôn meuneuk peugah, Teungku Jenderal. Nyang nyoe, masalah geutanyoe tameusaboh. Maksud jih ka tameusaboh, tameusaboh teuh, bék lé tacéh-coh sabe keudroe-droe teuh, nyoe beusapeue kheun sapeue pakat, sang teuneusab meudoa, meunyoe hana sapeue pakat pih, minimal sang teuneusab meudoa nyan, meunyoe sapeue pakat kadang payah that, tapi sang teuneusab meudoa nyan jeuet tapeugét. Nyang keu nyan nyang maksud ureuëng nyoe, bék lé dawa geutanyoe beumeungalah, beupeuneuh jih, beungaku meunyoe na salah, muhasabah diri lah istilah jih meunan. Lheueh nyan ulama beudong dikeue untuk guide geutanyoe meunan. Masalah kenduri nyan teuh lah tapeugah, masalah kenduri nyan kan meunyoe ka saboh droe teuh pane kenduri nyan bacut that teuh. Meunyoe ka sapeue pakat tanyoe tanoh jrat ka beugala. Nyan ban. Nggih, meunan Bang Akmal kan, terima kasih. Berarti meunoe untuk seulapeh kan, ilôn lôn preh mantong pajan na kesimpulan berarti yang final. Meunyoe memang tujuan untuk meusaboh, geuhôi lé ulama, ilôn siap sabe untuk membantu kan. Bubena kemampuan, boh tenaga, boh pikiran, boh harta, pokok jih nyang tujuan tu untuk meusaboh beucroh Aceh. Nyan ban. Masalah kesimpulan pane na bak geutanyoe, Bang Akmal, kesimpulan tetap payah tapreh bak ulama, kiban geukheun lé ulama. Nyang keu nyan nyang tapeubuet. Karena peue, meunyoe ulama watée geubi peunutoh, bermakna ék tanggong jaweueb tuboh bak Rasulullah teuma sampai uroe kiamat. Meunyoe geutanyoe nyang bi peunutoh nyoe kan droe keudroe tanggong jaweueb. Tang meunan seulapeh bak lôn Bang Akmal kan. Sekaligus nyoe sebagai lôn lakée meuah, kadang-kadang na bahasa lôn nyang leupah. Ban nyang jelas nyang tujuan tetap untuk gét Aceh. Masalah kesimpulan kiban gét sesuai kesepakatan. Ban. Dan lôn siap sabe lôn bantu apapun dia yang tujuan untuk gét Aceh. Ban. Kelompok, barangkapeue kelompok jeuet nan. Nyang penting untuk gét Aceh. Nyan silapeh. Dan nyang gét dari Allah, nyang brok dari Allah. Cuma nyang brok nyan ateueh keubodohan lôn. Sekaligus sigoe teuk, meunyoe nyang na nyang leubeh lôn meukalam, lôn lakée meu'ah nyang that lambong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bèk lé neutron, bèk lé neutron, preh lé that. Jadi, nyang keuh meunoe tanyoe kan. Tapeusaboh droe teutap lagée bak peudoman uroe nyan, bak lheueh uroe raya tapeugét acara khanduri, ya. Nyan hana payah mita donatur lé, ban. Teuma tapeureulée sumbangan teunaga lagée kan. Ban teunaga, keuh mungkin treuk rot likot apa jih ata nyan kah. Hai lôn ka lôn peujalan teuma dang jih lom treuk hai paléng treuk bak izin kah. Nyang keuh nyan insya Allah pokok jih lôn siap lôn bantu sabe, Bang. Meunyoe tujuan untuk keu gét, teutap lôn bantu. Nyan, Bang. Meunyoe han lôn bantu, maka lôn meulangge dari lôn janji ngon Po, sabab tujuan taneuk peugét Aceh. Ha, ban. Ilôn kon lôn janji ngon droen, ka awai lôn janji ngon Po, makajih teutap lôn bantu sabe tujuan keu gét. Insya Allah lagée nyan. Peue nyang neulakée, peue teunaga, peue pikeran, meuteuna hareuta, hareuta lôn bi walaupun saboh pluek aqua. Ha, ban, sabab untuk gét. Ha, ban. Pokok jih bak lôn 1000 persen lôn dukung untuk gét. Insya Allah nyan. Nyang keuh nyan sagai, berarti dak barangkapeue tapeugah. Nyang keuh nyan sagai kunci jih kan. Kunci jih untuk gét Aceh ban tapeusaboh ureuëng deh, ban tapeusaboh ureuëng. Meunyoe ka ureuëng ka meusaboh, nyoe teupeu dan neupakat ka jih. Tapi meunyoe inoe tanyoe kan keumanton ceuribri. Meusaboh bagi ureuëng nyang na péng ataupun meusaboh bagi ureuëng na kuasa. Jadi rakyat jelata nyoe kon cerah tapi-tapi. Uroe nyoe berarti hana mandum tapeumeusaboh. Nampak hana rayeuk hana beuet, na tanyoe woe bak bansa Aceh man. Teuma treuk watée ka meusaboh nyan putra dan nyang ka musyawarah hari nan. Bèk lé tapeugah inoe nyang kon-kon lah. Peue rot gubernur, peue rot merdeka, peue rot pulang puléh segala macam lah. Ban, pokok jih, watée jra beusaban jra, watée teunang beusaban meurumpok teunang, ban. Nah, meunan sekalipun ureuëng nyoe hék, tanyoe teunaga ataupun pikeran teuh bacut sapo, nyan keu ibadah bèk taniet kah? Ban, bèk lé neuniet keu peujuangan, ban neuniet keu ibadah nyang ban. Neuniet keu peujuangan watée treuk ka meusaboh kan lakée ha lom kah? Ka peureulée keu puléh lom. Jadi, meunyoe taniet keu ibadah, tanyoe hana, teuka putra langkah beujalan, nyoe teutap basa teuh. Hana, ilôn hana lôn niet saho, Bang. Nyang lôn niet beumakna ateueh nan trok keu gét Aceh beurangkapeue. Watée meusti peugah, nyoe tajak u blang, tajak Cimangkôi, tapeugah ateueng, tajak tabantu untuk keu ramé. Teutap lôn jak. Nyan ban. Pokok jih nyang tujuan untuk bersatu. Nyan, adak hana embel-embel peugah nyoe jih. Jak nyoe beumakna lôn jak ateueh nan pribadi, hana haba nyoe, hana haba jih. Ha. Jadi, meunyoe ka tajak peugah ateueh nan keulompok, beumakna ka na keulompok, inan ka hana beutôi. Lôn jak ateueh nan pribadi, lagée droen peugah pribadi neubantu deungon ikhlas, lôn jak pih lôn bantu untuk, cuma kan keuputusan ka hana tatujan. Pajan nyang neupeugah. Mungken peugah lheueh uroe raya, berarti lheueh uroe raya siap-siap. Ya, meunan. Kecuali ka awai geucok lé Allah, beumakna nyan ka payah neupeudin. Meunyoe mantong Allah, meunyoe sehat badan, teutap lôn useuha, lôn jak, lôn bantu untuk keu gét Aceh. Nyan silapeh bak lôn, Bang Akmal.